Bep Merc'her hag aet ar vakañsoù skol e kinnig Ti ar Vro Landerne Daoulaz ur greizenn dudi e brezhoneg. Ar vugale digemeret eno o deus bet ar chañs digwener pase da echuiñ ar vakañsoù gant un abadenn kontadennoù ha sonerezh, pezh ne oa ket c'hoarvezet abaoe pell. Pell zo ne oa ket bet ar vugale o sellout ouzh un abadenn. Unan wir gant un arzourez, Awen Plougoulm, sonerez anezhi, kanerez ivez, ha dañserez ouzhpenn. O tiroll da c'hoarzhin, ur c'horrigan d'ar mintin, o lakaat e zilhad en tegin. Goude ar glav e teuy an heol, bountet ar c'houmoul gant an avel foll. Mankout a ra kalz, hein, vez ket kinniget ken. Memes e-pad an dibennoù-sizhun ha tout gant hor familh ne c'hell ket ne c'hellont ket ne c'hell ket ar vugale mont da sellout ouzh abadennoù eno-se. Ar sinemaioù serret, enfin setu neuze ba an degouezh mat quoi. Lapous war ur wezenn, are, kui, kui, matre. Lapous war ur wezenn, are, kui, kui. Met kedir war an awen, echu eo it. Met ne ran ket a gañv, kanet vo ur wech c'hoazh. Evit an arzourez eo plijus kaout eskemmoù gwir gant ar vugale pell eus bed yen ar skrammoù. Gant an arzour gwir e vez respontet d'ar vugale a zo dirak Pa veze savet goulennoù pe kinniget un diskan bihan gant ar kui-kui moñse, ar vugale a c'hell eskemm ganin hag ober war prim ha pa vezont e lavar un dra bennak, me a glev pezh a lavar, pezh a lavaran hag e c'hellan respont. Skoaz gant ur skramm, keit e vo lavar d'ar skramm forzh petra, ne c'hoarvezo ket netra. Ac'hanon eo al lokotenn. Ah, petra 'peus c'hoant? Me garfe mont e-barzh ar vi ganezi, mar plij. Bo, ya, deus. Deus du mori warien, il lak kontant da foudre, ouais, hopti, ouais, oh, youh, hag aet int e-barzh. Brav eo ar sonerezh. Hag ar mergodennoù zo kentoc'h brav pe farsus pe an daou? Farsus. Farsus. C'est brav. Farsus. Mat. Ha pehini eo an hini farsusañ? Al lapin. Ya. Mont da rabat? Mat-tre. Ha ma kav un tamm diaes Awen Plougoulm kanañ ha c'hoari dirak ar vugale gant ur maskl war e genoù, al lapin n'en deus ket ar gudenn-se avat. Dimi, kalz aesoc'h, ah bah ya, ah bah ya, evel-just. Ya.